Mej saib na, tus kws nwg txawj cev dlaag ho mas nwg txawj dlaag hais li na. Vaajtswv yog tug kws has meej meej hab tseeb tseeb has tas tsi pub meb noj li na. Yog meb noj tsob txiv ntawd nub twg ces meb yeej tuag xwb le. Tab sis dlaab Ntxwg Nyoog has le caag? Cov lug kws Vaajtswv has ntawd tsi tseeb, qhov tseeb tag meb noj meb yeej tsi tuag. Noj mas yeej tsi tuag le. Qhov tseeb tag mas yog Vaajtswv tsi qha qhov tseeb rua meb, yog Vaajtswv qha has tas yog meb noj ces meb yuav paub qhov phem qhov zoo ib yaam li Vaajtswv xwb ces Vaajtswv tsi pub meb noj xwb. Mej saib dlaab mas nwg ntxeev lug le hov no puas yog? Qhov peb yuav muab lu lug ntawm nuav coj lug kawm yog dlaab tsi? Qhov peb yuav kawm yog kawm txug has tas yog vim ua le caag es peb ib tug ntseeg yuav tsum tau yug dlua tshab xwb xwb le. Qhov kws peb yuav tsum yug dlua tshab xwb xwb le no vim has tas peb muaj lub seed of sin, muaj lub noob txhum lawm na. Ces peb yuav tsum tau born again out of lub seed no ntawd. Txuj kev txhum kws Nkoog Ab Ntsaum Oo tau tshim rua peb, nwg lug hov ntawm txuj kev dlaag lawm. Yog le hov ntawd kuv qha rua peb has tas yog le hov ntawd, naj nub nwg nuav ne, txuj kev txhum kws ua rua peb lub neej yuav puam tsuaj, ua rua peb txuj kev ntseeg yuav nplam, ua rua peb tsev tuab neeg yuav nyob tsi sib hum, ua rua peb tej khub nam txiv yuav kws sib nrauj sib cais, yuav sib caav sib tshem yog pib qhov twg lug? Puas yog pib tub yaam nkaus le kws tug naab ntawm nuav dlaag Nkauj Ab Ntsaum Oo twg? Txuj kev txhum mas nwg pib very little by little. Txuj kev txhum mas nwg yuav tsi zag tuab teg zoo nkaus yug ntaus ntseg, teg tau yug ncu ces kev txhum tub ti nkaus yug lawm, nwg tsi yog le hov. Kev txhum yuav lug raug koj mas nwg pib me me aiv xwb na. Pib me me aiv tag ces txuj kev txhum ntawd mam le ua lub noob tso rau huv koj lawm na ces nwg mam le luj zuj quas zug tuaj. Thaum luj zuj quas zug tuaj ces nwg lug control, nwg lug tswj tau koj txuj kev xaav, tswj tau koj lub sab lub ntsws, tswj tau koj tej dlej tej num, tswj tau koj txhais tes koj txhais ko taw, ces mam le coj koj mus ua txhum. Kev txhum yog dab tsi? Qhov kev txhum luj tshaj plawg kws lub txim tuag. Qhov kev txhum luj tshaj plawg kws yog lub txim tuag yog kev kws dleev luas puj dleev luas sev, adultery. Tshaj qhov ntawd lub txim kws luj es kws txim tuag yog dab tsi ntxiv? Yog kev tua tuab neeg, yog kev murder, yog kev kws ua tub sab tub nyag, yog kev kws has lug tsi tseeb. Vaajtswv txuj lug nyob rua huv Tswv Klim tshooj 20 yeej qha meej meej txug Vaajtswv kom qhov kev cai. Txuj kev txhum kws yog kev pleeg kev yi kev nkauj kev nraug, nwg puas yog has tas nyob nyob ces ca le muaj ib tug tuab neeg phem tuaj ca le tuaj khuj koj yuam koj moog ua kev phem kev qas lossis muaj ib tug ca le muab koj muag moog coj moog yuam lawm? No. Txuj kev txhum kws yog kev pleeg kev yi kws yuav tuaj ua rua koj lub neej puam tsuaj, ua rua koj tsev tuab neeg puam tsuaj mas zoo le tug dlaab ntxwg nyoog ntawm nuav ntag los nwg yuav maj mam has tas qhov ntawd cuav xwb ho tsi tseeb os no na. Mas nwg yuav pib lug ntawm kws zoo kawg nkaus mas nwg pib huv xum tooj tuaj, nwg yuav pib lug ntawm tej computer lug, nwg yuav pib lug ntawm koj tej phooj ywg tuaj. Mas nwg yuav pib me me aiv hab me aiv ces koj pib me aiv zuj zug ces thaum luj zuj quas zug tuaj ces koj mloog zoo le kws kuv tsi zoo nkaus le kws Vaajtswv dlaag lawm sub, qhov ntawd yog qhov tseeb lawm sub no na. Txuj kev kws siv yeeb siv tshuaj, drug, alcohol, marijuana, cocaine txhua yaam ntawd. Mej puas paub has tas qhov ntawd yeej txhum? Peb yeej paub has tas yog peb ua tej qhov ntawd ces yuav ua rua peb lub cev no tsi healthy, yuav ua rua peb muaj mob muaj nkeeg. Peb paub has tas yuav siv yeeb siv tshuaj ces yuav mus ua tsheb sib tsoo, yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav ua rua kws lij xwb ua rau tej tsoom fwv tej nom tej tswv yuav coj peb mus kaw ua txhua yam li. Kuv sim mas peb maj mam mus sim me ntsis, thaum chiv thawj ces peb mus sim tus cigarette, mus sim haus yeeb, ib ntsis ces peb mus haus tshuaj, ib ntsis ces peb mus txhaj tshuaj, ces ua peb ua luj zoo ua zoo tuaj ces ua yau hauj lwm los poob tag, dab tsi los tso tag. Yog vim txuj kev ntxhov luj zoo ua zoo tuaj. Txuj kev txhum kws kev nkauj kev nraug kev siv yeeb siv tshuaj ntawm no peb txhua txhua tus yeej paub hab, yeej paub me me has tas leej twg ua los yeej txhum. Tsis yog qhov peb paub xwb, peb tej nam tej txiv tej phuj tej yawm hab tej ntaub ntawv Vajtswv txoj lus txhua yam no yeej qha rau peb has tas txhua yam no yeej txhum tag nrho li. Kuv sim thaum txuj kev txhum ntawd tuaj na, nws tuaj really sweet and sour, nws tuaj ntxag koj mas zoo li tus nab ntawm no tuaj ntxag na. Me me aiv xwb tsis ua li cas li, yeej tsis tuag, yeej tsis tshaj, yeej tsis ua li cas li na. Koj sim mas koj nyuaj sab ua luaj, koj ntxhuv sab ua luaj, koj sim mus sim tej no mas koj yuav muaj kev keej sab, koj yuav muaj kev zoo sab, koj yuav muaj yam ub yam no tuaj. It's so promising, ua rau koj mas muaj sab kawg nkaus puas yog? Ces thaum koj mus sim me aiv, me aiv, me aiv tuaj ces zoo li cas? Dle lub txim ho lug noj suab ntag. Ces yog li qhov ntawd kuv ntseeg tau has tas tus nab ntawm nuav yuav tsis yog lug ntsug nkauj ab nraug oo ob tug tham tuab zag ces ob tug ca le yuav noj. Kuv ntseeg has tas tej zag nws yuav lug ntsug ob tug tham ntau zag es lug txhaj le lug ntxag tau ob tug. Txuj kev txhum kws yuav lug ua rau peb txuj kev ntseeg nplam, ua rau peb tsev tuab neeg nplam ntawm nuav mas nws yuav tuaj zoo li ntawd ntag, yog peb tsis ceev faj. Txawm tus nab ntawd yuav dlag npaum li cas los yog has tas ob tug tsis txhob mus noj lub txim ntawd ob tug yeej tsis yuam kev. Txawm peb yuav noog tuab neeg has npaum li cas los peb tsis txhob nqes tej mus ua kev txhum ces peb yeej tsis nplam. Kuv sim thaum kws peb rov qaab lug ho ntseeg has tas peb tej phooj tej ywg ntawd txhua yam kws puab has ntawd ntshe tseeb os, ntshe kev mus tshawj no cuav pob, ntshe Vajtswv txoj lus cuav pob, ntshe cov xib fwb cuav pob, puab tsis tseeb pob no ces thaum ntawd lauj, peb yuav dle lub txim ho lug noj. Thaum peb dle lub txim ho lug noj ces peb mam li, peb tug Vajtswv tus ntsuj plig kws nyob hauv yus pawv lawm na. Thaum ntawd ces peb mam li pum has tas, cas es kuv txawv lawm no na, kuv tsis zoo li qub lawm. Kuv ntshai kev zoo sab los ntshai tsis ntsib, kuv xav hu nkauj los hu nkauj tsis nrov, kuv xav qha Vajtswv txoj lus los qha tsis tau, nyiam Vajtswv txoj lus los cas es tsis txhais tsis tau taub lawm lawm. Thaum ntawd ces pib kev ntxhov sab tuaj lauj, zoo li tus tuab neeg loj qaab lauj, zoo li nkauj ab nraug. Txuj kev txhum nws pib me me aiv tuaj xwb. Txuj kev txhum qhov ntawd los pib puag thaum nkauj ab nraug oo lug txug rau naj nub nwg nuav lawm ntag. Naj nub nwg nuav peb tseem raug lub txim ntawd. Kuv sim qhov zoo tshaj plawg yog qhov kws Tswv Yexus nqes lug lub nplaj teb hov ntawm nuav. And the only way, tub txuj kev kws peb yuav dlim hab peb yuav tsis raug lub txim hov ntawd yog yuav tsum tau lug born again in Jesus. Yog peb leej twg lug yug dlua tshab lug hov ntawm Tswv Yexus lub npe lug ntawm Tswv Yexus tus power in the blood of Jesus and the Holy Spirit, peb lug born again qhov ntawd ces peb yuav dlim qhov sins, peb yuav dlim lub txim txhum ntawd. Born again yog dab tsi? Kev yug dlua tshab hab kev save ntawd yog dab tsi? Thaum peb born again, thaum peb save, save from what? Peb dlim yog dlim dab tsi? Peb yug dlua tshab peb txhaj dlim lug hov ntawm txuj kev txhum ntawm kws nkauj ab nraug oo ob tug. Peb yug dlua tshab peb txhaj le yuav dlim lug hov ntawm txuj kev txhum, kev nkauj kev nraug, adultery, kev kws tua tuab neeg, kev siv yeeb siv tshuaj, kev tub sab tub nyag, peb txhaj yuav dlim txhua yam hov ntawd, tus dlab hov ntawd txhaj lug kaav tsis tau peb ntxiv. Peb yuav tsum lug yug dlua tshab peb txhaj le dlim lug qhov twg? Lub lake of fire. Peb txhaj yuav dlim lug hov ntawm txuj kev teem txim, lub txim qhov judgment, koj qhov punishment kws lub txim kws Vajtswv teem tseg rau koj mus poob rau yaig dlej kub dlej npau na, peb txhaj dlim qhov ntawd. Peb yuav tsum born again hab save, save from dab tsi? Save from qhov destruction, save from peb yuav txhaj le dlim lug ntawm txuj kev tsim txom kws Vajtswv tub paj tseg lawm na. Yog has tas peb tsis save ces peb yeej paub has tas peb yeej yuav raug destroy ib zaug xwb xwb li na, yeej yuav raug kev puas tsuaj ib hnub twg xwb xwb li. Kuj sis yog peb los born again through Christ, through tus Vajtswv tus Ntsuj Plig na, peb los yug rau tsab, peb yuav tsis ntsib, peb yuav tsis pum, peb yuav tsis paub txog txoj kev tsim txom kws cov tuab neeg tsis ntseeg Vajtswv raug. Peb dlim lawm.